Tadano lamsago an channel ke norok bai male bo balok khang ke ang kisa kongrai mang ekdom khorang rok hamyang sugui hingke ke lumi rok botang khang kai am bagai ang ka blog rok thai malia kai tini tesa ang rong biskango nukjak phaipika angka ke to tabuk ta phungni 9ta baji tongo hingke ke an pura kam paikha ge ang iri rok bosu lamri ri paikha iko ani bed cover rok tatono ge aka bike ani sa bo suti phaijak nogo hingke ke tabuk khaito ang to phungni maisalia ge jejaknai chakha jotolo ge tabuk mui songnani ge ang tam mui dorok abo nai di pulan sim paithak jora iko obono hingke ke jung sini kok bangke sikambuk hino iko snail ta hingke sikambuk obono ang songnai hingke obo songna kakai tam khaigra nai awan chominanai sikambuk songnani bagai ang batio mairung kisa nawi tui rikha awan rwnai o awan hului mui rwnai mui mudri kai omori rwnai awan naisabeno sinbaring dawo asugino ikomo sikambuk buklap khaknai abo hingkai jung mami sangmani barinda oro hingke yango filter tongo iko jung phator filter tongo hingke ang taomo khitong rok buklap rok khaknai nong phunuk tongan baike khak buklap khaka hingkai jathogo naidi sikambuk buklap khangnani hingka hingke jung tamo kamnang oro tongo musna kaisa tongo hingke katari kaisa tongo hingke bati kaisa nango o musna bai hingka hingke buklap rok khago buklap rok khaka hingke jung chanani rok kunu bejal kwrwi haino easy no chawi mano kusubui chawi mano hingke jung katari hingke tambagui nang khitong rwhanai na khikorok rwhanai amo rawi khibna nango iko chana furu daitino iko bahan ongkhori mano hingke mani kusubui bahan daitino ongkhor ambagai jung khitong rok rawi khibna nango hingke ang obono chakhwi songnani chinogo hingke chakhwi rok hingke jotono miliwo chabayo thokjago ta hingke ambagoi chakhwi songnai koiphor bai chakhwi songnai hingke ambagoi ang swkangno awan rok to jomi toni baikha hingke ang obo khaibai hingke songnai daiti mui songnani hinui ekdom tarapora khlaino buklap khaklai tongo ani logio tongo ani baigini tongo bobai kai teisa nogo ama bo kamrok khlai tongo hingke bo to phungni rok maisaya ambagi ang daitino tini mami songnani manai hingke ang bo chajakya no emne ke phungo maisa jakli ang tini kisa kamrok khlai tongmani bagi hingke maibo khulia ambagi chalia hingke o sikambor daiti khlai jai khaibai hingke songoi aku isa sinai hini tongmani ma songbai hingke ayang abo romui tongo masa pura lumsuka prum keram ngi thangka tabu khaito sikambuk songri machanai hingke sikambuk songkha hingke mairok chawi mansugo chakhi songchanani hingke londi kotorma thanai afrokai iko yang ri rok bo lamri ribai khangko kai nogo ama hingkai to mogodan bari o thangjak mogodan khaka thangkana ke baba khaito bo to bagan thangjak hingke ang hingkai ko akhai no asugui tongkha hingke ani bisingke bo aromnani thangjak hingke abo busukmano abo kisa songnai hingke sikamuk bo kisa songri chanai hingke rokbai tesa malayano songpuru ang oro songo naio rasma bai songnai hingke jung chadrok no baja khaika yango donya bo oro mui kari khangkai rwnani tui o chomi tonijak hingke oro khangkai to koilphal bai sikambuk obo chakhwi songmani hingke oro ang jami blai rili hasing topic riri ka hingke obo hingkai jung dipori maisa bai se ang seri tongsio hingke iko oro karai o kwbangma nugui tongkha hingke tikisa stong tongsio hingkai ang diporo thujak hingke thuma bo chawi se ang omo sersio takai no pura serman tuba kasih mukang suya hekano hingke abo serbai kangkoi ke dress change khaye mukang ro suya kuwi baji songra burin khitanani de yang masakno nasi tongo yang ama hingkang te botam khaito mai nena bo bui khama mai kana te
Ito ani serbanan naikha. Ama hingge ora jigot khokleng abot go paper daw tong ko ba phalina ni hino hingge or ko nong khayo ba tong ko bang mon langa da han nong khai da han sung ga da nong khai hino hingge koita khlaimana semia ko soita da khaimana charta da khaimana hingge or joto 500 gram khlai daw kunu pali pathor rogo khlailia haikano onuman haikano khlai kai hingge yang ang tuisan suru tu ko tong ko tisa be jen thang pe kai hingge ora onuskar tango ani boyong suklayo bongke hingge ko bang drapung kha hingge yang wat niko tong na riang tong kha onuska hingge bo jamani bori ora se ruwi pura kafi busli sokoi ri dikang ke ba bini yong ba hinja gi tong kha mane an busai bai khosai khibi de tang ge che haike khalai ni ge khibi ka bo hinga ke hinja na ke ri pura khasi gi thang ka hinge nyara sabo berai phai sabo nu mayu yong bisa ye na sidi Buma busa berna phayo ko sine ara Hello guys joto no sarika ham ke tin kha je bera la tong mane berai bolte ti ko chin bari tuisa non bistango phaya bal kha onek nai ta mungo kisa sorry baba saya ekdom lumi mang stong sure bo on ai ati ta hade kongre tabo ngai to bayang kheto noganani kheto berei ngai noklaw sokpaika nge khoyang go borok bibi phayong tam salai game rok thangna na amrong tanglayo ngang khai to noklaw ge sa tongmani ge ama hangai to tuko goi tonga tabuk side bongoi tonga ge satra rok sangnani ge sobe kang ge sibo moi bi kisa phangna tongo ge ang nong phungnai botam khokaleng gabang mano tong mani se hinga ke or jato tinta sitong tong sing ke te barba ki ke buijato no ko phai tang samrika mani be nai rok hinge obo tinta hinga ke bo aba dukan thangte bo phalsinai or jato no 500 gram ke dajak hinga ke 500 gram ni ke 20 taka ang sinai hinga keji o 40 taka ke phaloba hinga 500 ni ga ke to 20 taka nong sina heda hello gai chung khai to ti tu pe khang bai tabo honi mui rok sangan gai map jan te bule sia khang bai aron ana aba map tu bo ngayang ka bu no tonga gai yang bu tonga gai ang tini ka ano aba bu tong te ra gai aba zum kiri zai sokha jini yang khadang garong noi ake bisu khama 1980 son dawa se khanaman mane u ko buide khurau khanaman ta ngai abele pore 2000 son dawa na kai pu khai tsung serai kho ngai tabo khai te bu drop pai muni boi abo jera khang kai agini ko no muite kha khai sasarai ta ngai abo kirio kai tini bude mia rawo khai khobo di tiyo tong sarai tini rawo de tong no khai ko bukhang khai adam kiri jak sok ko bika nga am kiri akai phan kasa bukhana krak khai ma tong ta ma bre khai phi manan brong ne nga brok phan de phai ja up to saman ja ne abanta tini thanga de nang no nang jam abo nang la nai tong khai sai manana thangjama ang pura korong ang add khai pe nai kai long nai tong di pula se pai thak ja ang kai ang tabo kiste kol khai ne kana dol